Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа бусулба стаг волчу вахара, ша чӀогӀа цомгуш хилла волуш, цамгар бан лаьцна волуш. Цо хаьттира цуьнга: «Ахь АллахӀ Деле доӀа динийрий?» Цо элира: «Ша вара доӀа деш, хӀай везан Дела, суна эхартахь Ӏазап ца луш, хӀокху дуьнен чохь сиха декъахь и суна». Пайхамар элира: «СубхьаналлахӀ, хьан ницкъ кхочур ма бац, хьоьга деха ца ло, хӀай везан Дела, дуьненахь дика лохьа тхуна, эхартахь дика лохьа тхуна, жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо». Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен набахти чохь хан яхъеллачийнах цо элира: «ХӀай везан Дела, хӀокху набахти чохь вехах латтийкъахь со». АллахӀ Дала элира: «Ахь набахти йихар, ас хьуна набахти елар. Ахь хьалхавалар паргӀато яьккхинехь, ас хьуна паргӀато лур ма яра». Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла деана Къуръан чохь: «ХӀай везан Дела, и набахти дукха ма йий суна, цара со кхойкхуш болу эрчу хӀуманел а». Дагадаийтахьа тӀаккха, и санна дерг мацаза аьлла ахь. Имаму Мавардис аьлла: «Кхел маттаца хуьлуш ю, лардийша шайн дешнаш, хьовш хила хӀун олу шайн меттанаш, аша аьлларг шуна дуьхьал кхеташ ма ду. Цундела АллахӀе ахь доьхуш дерг гӀуллакх дерг харжа, хоттадий иза дуьненахь а, эхартахь а». Шайх Ӏали ТӀантӀави дийцарехь дуьйцу шайхо: ша вара Шеман махкахь къеда вара ша, шаьш дара цхьана суьйранна цхьаьна кхетта суьйре дӀахьуш накъост волчохь. Сайгахь хаъелара суна дегӀахь цхьа гатто хаъелла, са дахьар халчу даьлла, ша пурба дехара сайн накъосташка со дӀавахийтар. Цара бехара соьга шайца буьйса йоккхуш саца алара. Делахь а сан ницкъ ца кхечира, ас элира цаьрга: «Суна дӀаваха лаьа цӀена хӀаваъ жима чу вуша». Со аравелла уьш болчуьра гӀаш волавелла со я боданашкахь. Со иштта волуш хьолехьа, суна хезара мохь хьоькхуш цхьа узамаш. Со дехьаваьлла хьаьжча, суна гира цхьа зуда, шийна тӀехь сингаттам гучубаьлла йолуш, яра йоьлхуша, чӀогӀа йоьлхуш яра иза АллахӀ Деле доӀанаш деш. Цунна герга а вахана, ас элира цуьнга: «ХӀун хилла хьуна, хӀай сан йиша?» Цо элира: «Бакъалла, шен хӀусамда чӀогӀа къиза стаг ву, адамах къа ца хеташ, зуламхо ву иза. ХӀусаман чу аракхоьссина цо со. Бераш хьа а даьхна соьгара дуй беана цо, ша суна уьш гойтур дац аьлла. Суна яха меттиг ма бац, я цхьа а ма вац шена». Ас элира цуьнга: «ХӀара гӀуллакх къедиг хӀунда ца доккху ахь?» Дуккха а йилхина элира цо: «Ша санна йолу зуда муха кхочура къедиг?» аьлла. Шайхо боху тӀаккха велха-велхаш: «И зуда, бакъалла, и боху зудчо, цунна ма ца хаьа, АллахӀ Дала и къеда шена хьалха вала а вина дӀахӀоттийна. СубхьаналлахӀ, ма тамашийна бу-кх цунна болх, оцу буьйсанна и ара а ваьлла, цунна хьалха дӀа а хӀоьттина, ша цунна хьаьжча цо хатта а хаттар. ХӀун доӀа хилла техьа оцу миска зудчо динарг, АллахӀ Дала оцу сихонехь, оцу сохьтехь цунна оццул сиха доӀан жоп лур долуш? ХӀай, сингаттамо лаьцнарг, хӀай, хьайн дуьне зуламе бодане хилла моьттуш верг, хьалаайдехьа хьайн ши куьг, дехахьа АллахӀе, ахь ала ма алахь, муха нислур ду хьал, муххале муьтӀахь волуш дехахьа оцунна, и Дела ву-кх иза, ша лаьттахь дуьйцуш долу зинтиг хезаш верг ву-кх иза. Хила-хилахь хьо тийша, бакъалла собаре хиллачул тӀаьхьа хьайга хьуьйсуш цхьа дика дуй, АллахӀ Дала бакъалла хьо зуьйш ма вац, цхьа а хӀуманца цуьнгахь шегахь дика долуш а бен».